Піди чапсых пасталча хазыр суғ ӧменің пір ойыны. Мында кӧгҷілер кӧрігҷілерні аймах сарын-кӧглернең таныстырчалар. Оларның хай пірсілерін постары пасханнар. Пірее сарыннар ӧнетін спектакльлерге пазылған, парлар чон ырлары. «Хазыр суғ ӧме» Александр Михайлович Топановтың адынаң Хакас национальнай драма театрының хойнында тӧстеліп, тӧртінҷі чылы маңнаныстығ тоғын парча. Мында музыканттар полған, Тома Давлетова паза Аржан Туденев. Анаң піс 2012 чылда килгебіс ӱзӧлең. Анаң пір чыл тоғын салғабыс, и пістің, ниме, ансамбль тӧстеліп пирген, «Хазыр суғ». Анаң пісер алдыра 15 чылда актёрлар хозылғаннар. Артисттер пістің, олар хомыстаң ойнапчалар, хайлирға ӱгреніп алғаннар, а сарнирын олар сарнап полчатханнар. Паза пістің ансамбльдағы прай программаны ӱгреніп алғаннар, ам хада пістің хада, ниме, хайди концерттерде араласчалар. Пістің прай музыканттар, вот, Тома Давлетова, Слава Албычаков, Анна Куюкова. Паза мин, пістің, ниме, Хакасский государственный университеттің искусство институдын тоосхабыс, ниме, аймах чылларда піди. Анаң хайди-да мында прайзы чыылыс парғабыс. И хайди піс уже, ну, хайди, ӱгредігліг музыканттар, ну, ниме, пу хакас инструменттерінең. Пістің театрда тоғыс аймах, хайди, спектакльлерде араласчабыс, ниме, музыка, хайди, живая музыка тіпчелер, сопровождение. Спектакльлерге музыка ойнапчабыс. Анаң пістің пос программалары пар, концертная программа, хайда саңай сарыннар. Авторлар пос пасхан сарыннар, тахпахтар, чон тахпахтары, спектакльнең алылған, ниме, сарыннар ойнапчабыс. Паза пістің пір музыкально-поэтический программа, ол Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Ікі суғдаңар кип-чоох». Піс анда Светлана Николаевна Селигеева чоохтапча, ол кип-чоохта піс ойнапчабыс, ниме, сарыннар. Паза пістің мына программа пар, «Муклай паза Миргеннеңер кип-чоох». Анда пістің актёрлар ойнапчалар, ниме, палаларнаң хада таныстырчалар оларны инструменттернең, паза хакас чонның ойыннарынаң. Театрдағы кӧг ӧме алынҷа ӧмелердең сала пасхалалча. Мында кӧгҷілернең ойынҷылар хада араласчалар. Аннаңар оларға ідӧк кӧгліг, сарыннығ кічіг ойыннар турғызар оңдай пар. Піс ӱр ниместе «Час хызын» піс нымах ит салғабыс ансамбльдаң. Пос алынҷа сағын алғабыс, сценарий пас салғабыс, и постарыбыс режиссёрлар осхас, ниме, турғыс салғабыс. Прай сарыннар паслап салғабыс, сӧстер паслап, ну, сӧстер піс, хайди, чон сӧстері алып алғабыс. Анаң піс, хайди тигі, чонға кӧзіткебіс ол нымахты. Тіпчезер, піс иткебіс, піс иткебіс, сірер прай ӧменең хада итчезер бе, алай кем-де парлар анда, кем? Чох, прайзы хада. Хайди тигі, сценарий пасып, ниме, ансамбльнің хайди каждый кізі пір ниме чоохтап пирче, анаң, хайди піс чоохтасчабыс, кирерге ол нимені сценарийға алай чох па. Ам сағыста пістің ещё пірее нымахтар, ниме, пас саларға, турғыс саларға, сарыннар паслап саларға, на. Пістің ансамбль ӧме ле ойнапчалар, вот не актёрлар, Николай Бельтереков, анаң Валентин Чугашев, Саша Асочаков. Олар артисттер полчалар. Ӱгренгеннер не Питерде. Николай ойнапча Хох-Доростың, не, мының Тимур Холмстың ойнапча, Николай пістің, хайди тигі, ол толдырча пістің ансамбльге пір пу нимелердең, ударный инструменттерді піди сапча, метроритм пирче піске. Анаң андар ол піске ойнапча Тимур Холмсты, вот. Тимур Холмс адалча, ол, ну, Николай килген піске, пістің ӧмезі, хайди тигі, ойнабаан пу кӧг тиріглердең. Ам ӱгренче ыыхтаң ойнирға, кӧзітче мағаа хайди ойнирға ыыхтаң, анда одырча, хасланча анда хайди ниме итче анда ыыхтаң, вот. Уғаа ол хайди кӧрчем мин оларны, уғаа хынығ оларға ойнирға пістің кӧг тиріглерді. Валентин Чугашев пістің ойнапча Холмстың. Ол хаҷан ӱгренген Питерде. Аны ӱгреткен анда Илья Асочаков хада ӱгренген. Анда Илья оларны ӱгреткен хайлирға, вот, кӧзіткен хайди хайлирға, ойнирға Холмстың, вот, чатханның, Холмстың ойнирға, аймах пасха инструменттер. Олар пеер килгеннер, хайди уже, ну, мағат, или ойнаннар уже хайди-да. Валентин анда хайлапча, мағат аны хай сыхча и кӱстенче хайлирға, вот аның хайди тигі тембр уғаа сіліг, хайди тигі сіліг, аймах мындағ баритон, хайди чох тигі баритоновый тембр, ӱн сыхча аның. Вот. Саша ол ойнапча пістің, тюрде сапча, мағат сапча тюрдең. И анаң ойнапча хобырахты, сыыластың ойнапча. Идӧк хайлапча. Пастағы курста піс анда кічіҷек ансамбль ит салғабыс анда. Анда ойнаннар Валентин Ольчагатьев, Коля Бельтереков, Илья Асочаков, мин, паза хыстар, пістің хыстар анда полғаннар: Алина Майнашева, Дарья Тачеева, Сергей Чебодаев полған. Вот, пістің анда кічіҷек ансамбль полған, анда піс ӱгренгебіс сарнирға, ойнирға инструменттердең. Кем устаан ол ансамбль? Илья Асочаков. Анаң піс хайанаң сарнирға ӱгренгебіс кӧместең. Хайҷы, сидік пе? Сидік. Пастағызын ӱгренерге сидік. Пасха пурун кірбинче, сағысха кірбинче, анаң ниме, час толза кӧместең чізе, анаң уже ниме, хайди, сағыс килче, хайлирға хайди кирек, я. Анаң кӧместең ол сыхча. А ниме идерге кирек, хай сыхсын? Хайди, тигі кӧмес аар чоохтирға чізе. Хайди тигі объяснять поларға чізе. Аар кӧмес. Аймах пасха пістің ансамбль, ӧмелер, аймах пасха пістің «Айланыс», «Ӱлгер», музыка колледжде анда ансамбльлер. Олар кӧрчелер, хайди хайлапчалар и кӧкчелер. Мин хайди мында хайлапчалар, олар иди кӧкчелер, хайди хайлирға, сурынчалар, хайди идерге аны, хайди сығарарға ӱнні хайлирға, вот. И кӧзітчем, хайлапчабыс аны, оларда хада. Оларда килісче. Мағат килісче. И ӱнге килісче кӧктиріглернің. «Хазыр суғ» ӧменің араласчылары удур тӧдір чахсы пілізіп тоғын парчалар. Тӧреміл чайаачы тоғыстылар. Сағам олар пазағы ойынға тимненіп, хай пірее сарыннарны тӱптестірчелер, ідӧк наа сарыннарны ӱгренчелер. Ӧменің піліп устап парча Тамара Чустеева. Ол тирең пілістіг кӧгҷі паза позы сарыннар пасча, толдырча. Аның кӧглері ӧӧнінде Кызлас аалда полза пазылчатырлар. Анда Тамараның іҷезі Хакасияның чон артизі Алиса Кызласова тӧреен-ӧскен. Хызының олған тузы андох ирткен. Аннаңар Тамара Чустеева Кызлас аалны позының кічіг чир-суына санапча. Чоохтирға кирек, ӧмеде прайзы чайаачы чон. Олар полғаны ла пос саринаң таланнығлар. Наталья Албычакова ідӧк сарыннар пасча, ӧмеде оларны толдырчалар ох. Пістің хобырахта ойнапча, вот, Аня Куюкова, ол тоосхан музыкальный колледж, институт искусств, специальность хобырахта. Уғаа мағат ойнапча, ол просто виртуозно ойнапча хобырахтаң. Ол мына кем Сашаны кӧзіткен, хайди ойнирға хобырахтаң, ӱгретче аны тоже. Саша табырах ниме ӱгренче. Хобырахта ба? Хайди ойнирға? Ну, піди, я. Кізі ноға хысхаҷах. сыххаҷах анда? А, ол сыххаҷах ниме, пістің аймах пасха тональностьтар. Тональностьтар хобырахтың. И ол пасха тональностьха идліг, хайди тигі, может, альт хобырах адалча. Вот. Хобырах. Хайди ӱні, я? Хобырах нименең? Аның пасха ӱн, я. Пістің мында паза пар, ниме дее ойнапчабыс, мына пырғы, пырғы, мына ол идліг нимедең. Ағас, хус ағасты. Ну, мында мундштук чоғыл, ам киліспестер. Ну вот, мында ағастың идліг. Идӧк тузаланчазар. Я, идӧк тузаланчабыс, я, спектакльде пістің нимеде, концерттерде, нимедең хаҷан піс ойнапчабыс. Пістің пар, хайди тигі, олғаннарға программа, палаларға кӧзітчебіс пу пістің кӧг тиріглерді. Кӧзітчебіс, хайди ойнапчабыс, хайди пістің ол анда килген, я, хайди аны итчелер, вот, аны кӧзітчебіс, оларға уғаа хынығ, палаларға пу мындағ, хайди тигі, программа ойнап, нимедең, вот. Ам ыхтың, пістің мына ых пар, мындағ тирідең идліг, и ам даа пар идліг ағастың, деказы ағастың. Ну, меге, хайди меге кӧрче, меге уғаа кірче, ӱн сыхча тирідең. Аның ӱні уғаа хайдағ-да тигі чарир, мындағ, ну, фольклорный мындағ, сіліглепче, это, сарыннарны. И аймах пасха, вот, ӱмеде ол уғаа хайди пирче, тигі, тембр, я, уғаа сіліг пирче тембр аны. Мында аймах пасха пар приём ӱннігі, приём ігектің ӱннігі пар. Олар ансамбльға пирче, идӧк метроритм пирче, толдырча ансамбльда хаҷан ойнапча, мындағ ритм. Аймах пасха аның ритмі мында. О, я. Я. Піс ӱмеде чӧс, кем хайдағ инструмент, кӧг тирігде ойнапча, сольный номер чӧс. Позы Вячеслав Албычаков хакас чонның парчан кӧг тиріглерінде ойнапча, оларны итче паза чон сарыннарын кӧгге салып айғасча. Мин чағзаан ойнаам режиссёр Марас Чебодаев иткен «Апсах паза талай». Анда мин ойнаам, толдырғам, наверное, пу спектакльді, пу пістің кӧг тиріглердең хомысты, ыхты анда ойнаам, пу пістің, ну, прай, мына, хондыросты анда ойнаам. Аймах пасха кӧг тиріглердең ойнаам, анда толдырғам оларны пу спектакльді. Хайди кӧрчем пу, хайди тигі спектакльді, хайди репетиция парча, а хайди аны кӧрчем, а иди ойнапчам. Пастағы тоғынғам нимеде, ӱмедең пістің нимеде «Алартхан Хархло», аның соонаң вот мына «Апсах паза талай». Иткебіс, вот мин анда чағзаан одырғам, иткебіс, и вот киліскен. Театрның ойыннарын кӧгнең чазап ойнирға кӧгҷілерге хынығ пілдірче. Хайда постары ойынҷылар полыбысчалар. Олар кӧгні азынада паспин, тіріге ойнирға кӧнік тее парғаннар. Че сидіксіністер пар ла полча. Полған на ойынның позыни. Хайдағ ойын ам сағысха кирзе, сидік арах парған? Сірерге. Мағаа «Алахтыртхан хорхулу». Вот анда микрофоннар чох, прай сценаға аар сарнирға. Самый ниме хорғыстығ ниме, хойрах парыбызарға сарынның чізе. Ол ниме хорғыстығ. Пірееде пол парча ниме, ансамбль ойнапча, сарын пірее ниме истпинче, анда пірее кистінде чізе. А сарнирға кирек, син пілбинчезің, алай син орта сарнапчазың, алай саба. Вот аны, вот ол ниме хорғыстығ тоже. Партнёр пірее ниме хойрах парыбысса, чізе хойрах сарназа, анзы хорғыстығ. Син анаң пілбинчезің, хаҷан сағаа ниме вступать вовремя чізе. Халғанҷы туста «Хазыр суғ ӧмі» театр ойыннарынаң алынҷа аймахтарҷа чорыхтарға кӧп чӧрче. Сарыннарны паза пос турғысхан ойынны чон алнына сығарча. Пу ойында олар ідӧк пос сарыннарынаң пасха аймах ойыннардаң алылған сарын-кӧглерні толдырчалар. Мағаа концерт кӧңніме кірген. Концерт полған хынығ, и инструменттер мағат ойнаннар. Мағаа найдаң, най мағат пілдірген. Мағат концерт полған. Ідӧк Тыва чирінең килген кӧрігҷілерге «Хазыр суғ ӧменің» ойыны кӧңнілеріне уғаа тың кірген. Хызылдағы хазна университедінің ӱгретчілері Хакасиязар тоғыс хоостыра чыылығға киліп, театр ӧмезінің хайхастығ ойынын кӧріп алдыбыс тіп ӧрінгеннер. Пістің тӧрел чоныбыс, хакас чоныбыс, піс Тывадаң аалдап читіп килгеш, конференцияға кіріштібіс. Программаның культурлығ кезеенге Хакас национал театрының концертін кӧрдібіс, артистернің ырлаарын, янзы пӱрі кӧгҷім кирексілдерінге ойнаарын кӧріп мағададыбыс, улуғ ла читірдібіс. «Хазыр суғ» ӧмедегі кӧгҷілернің сағам тимге тӧрт алынҷа программа сых парған. Оларның мынаң мындархы толдырҷаң кӧп пӧгіннері пар. Театр ойыннарындағы сарын-кӧглерні, тізең, чон алнына сығарчатханы хайдағ чахсы. Пілдістіг, ойынға пазылған сарыннарны алынҷа толдырза, олар кӧмес пасха оңдайлығ пол парчалар. Че сілиин пірдее чідірбинчелер паза пу «Ах тасхыллар» тахпах чіли тиксі чонға тарап парчалар.